silapha kule ntaba yokhakhayi ngesihebhere kuthiwa intaba yeGolgotha. Ingqali ke zengqiqo kuThixo asikwazanga ukuyitranslata eli gama lithi Golgotha into English. Alikho ngesiNgesi. Indlinde kuKalvari. Yintaba le apho xa kuxhonywa abantu iintloko zabo zivunjelwa apha kule ntaba. Kwathiwa yintaba le yokhakhayi. Intaba yovolokotho. Intaba ekubulalwe kakhulu abantu. Kufikwa kule ntaba kukho indoda emileyo emamela indimbane ethi mbethelele, mbethelele emnqamlezweni. Ayikaziwa indoda ezawubethelela, kodwa xa bengena apha kule ntaba bafika kukho indoda emileyo. Xa kubuzwa kula madoda mfani na ozawusibethelelela uYesu, wavela uSkipiyo wathi yikho ndizambethelela. uSkipiyo uza kuba yi-hero of the day apha eGolgotha. Ngoba ukubethelela indoda elahlekisa abantu isithi yona ingukumkani wamaJuda, yeyona crown azayifumana uJesu. Wavela uSkipiyo wathi ndizambethelela. Ngani ke zengqiqo kuThixo zithi wanikwa £5 ngoko nangoko nesikhonkwana esingu-3 inch. Yajika ingoma yathi Skipiyo, Skipiyo, mbethelele. uSkipiyo uvindimbane ezamenzoba abe yi-hero apha kwaJuda. Into yesibini elapha kuSkipiyo, into yesibini udalwe wanamehlo angekho right. AmaXhosa bezawuthi ligwemu. Skipiyo wayengeshora. Ithi iBhayibhile yam isikhonkwane sokuqala esinethelelwe nguSkipiyo kuvela igazi kuYesu. Wabheka straight emehlweni kaSkipiyo, akukho kwenziwa nguSkipiyo kwajika kwakuhle, kwajika amehlo wakhe amahle. Ngoba akebetheleli nje. Ngobona ngoko ithi iBhayibhile yam wavela uPilato wathi mayijikwa le ntaba igama layo iyeke ukuthiwa yiGolgotha kuthiwe yiKalvari, ngoba yintaba yophiliso. Benilinde kulaa ndawo yeKalvari. Yeza apha kuTetelestai Kugqityiwe. Ndizawukholeka yajika intaba yayintaba yophiliso. Balapha abantu ezantsi komnqamlezo balindile. Nto yesibini eyenzeka kulo mnqamlezo, amen, futhi uvelani allow me, ngoba ababalapha emveni kwam bayishiyile. Ngoba ndizawugxanyela kwezaa ndawo zabo. Into yesibini eyenzeka apha kukwenziwa komnqamlezo. Ithi iBhayibhile yam wohluko kaYesu umnqamlezo kunala madoda amabini. Kwathiwa intloko leyo mnqamlezo izawukrosa iweight yayo mayingalungeli abantu abayi-10 for ukuyixwaya. Le ilayitha iminqamlezo ukwenzela uba azathi xa ehamba kwiVia Dolorosa. Imandinike ipicture yeVia Dolorosa. Yabona apha sinye isitrato esikhulu. Yintoni? yiGovernment Main Street. Xa uhamba eGovernment uyabonwa ngumntu
ungambo athi bendibona uhamba phi eGarden. Kwenzela loo nto ba wonke umntu lapha ambone. Abayazi oba ukubonisa abantu ngoYesu luphiliswe bantwini. Abayazi njengoba becinga ububi ngoYesu, Yesu ucinga ubuhle. Apha kule ndlela uyayazi mani ngixelele into ngani eningayaziyo. Kudala umntu omnyama wangafuneki. Njengomntu omnyama mna kudala. Apha uyise ka-Alexandra noRusafa uvela kule kona. Usuke eLibya. iLibya is in Africa. iKirene sisixeko esiseLibya. Ningayikhangela loo nto nizayifumana. iKirene iphi iseLibya. Uvela umntu omnyama apha. Kwabuza umntu owaphi lo mnyama nje ungavela apha. Makaza kwayo umnyamenzo ngenxa yobumnyama. Mamela ke kule ndawo. Xa kwayo umnqamlezo uthi uJohn Calvin. uJohn Calvin ke inhloko yamarhabe. Founder ye-Presbyterian Church. Ubalo uJohn Calvin ubhala incwadi ethi Courage to Doubt. Uthi yena John Calvin ingathi ngoku uYesu enika le indoda umnqamlezo ingathi uthi nyathela. Ayikho xa kwiBhayibhile, yintetho ekwincwadi. Uthi nyathela apho bendinyathele khona. Yintetho ethethwa nguJohn Calvin. Yashunyayelwa nguBacela, omnye wayifumana wayishumayela kanti akayazi vela. John Calvin uthi ireason yoba cinge njalo i-footsteps zikaYesu zezona zinamandla. Silapha ke ngoku ugqityiwe. Question yokuqala yintoni ligqityiweyo? Yimission le. Yimission yendoda efike ina 12 years benditshilo ngolosithathu. Yimission yendoda efike ina 12 years yavula umlomo. Yabona ke eXhosa bayayazi odatha ugaba. Ikwekwe ayithethi phezu kwamadoda. NabaJuda kunjalo. Ongekayesu thina akavuli. Into emangalisayo ngumntana ovela avula umlomo athethe izinto ezinkulu. Esithini into ephidayo ngabantu abakhulu abalandela umntana. Yathi mission masimbulala. Kanti baplana imiplano elizwe. Lithi izulu ilizwe lona ke. Ilizwe linyukunyuku. Ubani ozawo asilungiselele ilizwe. Aw. Inye into ezawuphethela ilizwe kukulwa kwegazi. Wesiyes walapha imission is that. Ona bacingoba bazombethelela apha umnqamlezweni bavuye kanti imission yaba bonke abantu abakholwayo babafikelele ekuyazini inyaniso. That is the mission. Kama gqobhoka namhlanje imission ayayiphosa. Nisoba ngoku. Imission yabo yayaba makuhlala isession. Lonyulwa njengosession clerk, andonyulwanga yaphuma. That is the mission yamagqobhoka. Imission yesibini yayaba xa kusonyulwa ikomiti yomama wengengu-vice. Xa ningonyulwanga uyaphuma. That is the mission yamagqobhoka. Not the mission kukwamkela uYesu. Yeah. That is the mission.
okanye xa fika umnqamlezo unyuswa manje nixelele ngomnqamlezo kaYesu eyesibini into eniyibala ishiwe ke omnye wakho uthe umnqamlezo kunyuka kaYesu ufakwa kulo mnqamlezo wadibana nentloko kaDavide ufakwa phezu kwentloko kaDavide. uDavide yintoni? Ngumthandeki kaloku. Kwahlala igqobhoka labakholwayo kwangena umnqamlezo wegqobhoka labakholwayo. Xa lisihla igazi likaYesu abantu ababesezantsi komnqamlezo bafumana uphiliso. Ithi iBhayibhile yam ithi ababesezantsi komnqamlezo bafumana uphiliso. Yilaa nathi omnye umbhaleli ndingaqhayisi nganto ndingaqhayisi ngayo umnqamlezo. Because umwisile ubazawuthi yena ezalapha emhlabeni ziyaguga zilahleke kodwa kaThixo ayigugi. Imake ngoku likhona na elaligama. Likhona na mission leyo. Mission emveni koba kuhleli igazi wathi uYesu ekesidobs avuya amadindana anyusa ngengqingolo ivinisi yaselisa uYesu. Mamela ithi iBhayibhile yam mamela uYesu was dehydrated. Phela amanzi emzimbeni. Ndimamela ugqibele ukutya uYesu bonke belathi uJudas kwilaa sapha esimka eGetsemane uJudas emolathe esithi endithenda amanga nguye akatyanga uYesu. Engena kwinkundla yokuqala yesibini eyesithathu eyesine eyesihlanu akatyanga uYesu. Bemkhupha uYesu bembetha bemmoxoza ngaphandle akatyanga uYesu. Ehamba uYesu umgama uyokungena eCalvary akatyanga uYesu. Wahlala uYesu for 9 hours engatyanga. Ithi iBhayibhile yam lakrazuka ikhuselo lengcwele kwamnyama. uYesu utheni ngoku udehydrated. Now unqaniwe uhlala lamanzi anje sommaneni. Unqaniwe. Yes. Ithi iBhayibhile wanikwa iviniga. Awujonga abantu abakhohlakeleyo bamnika ntoni? Iviniga. Ithi iBhayibhile yam wakuyamkela uYesu. Wakuyamkela iviniga. Maleli bhekela star. Ithi iBhayibhile wakuyamkela iviniga. Wathi uYesu, the mission has been accomplished. Now, akazophinda alenge. Imission ikwaba balapha ezantsi komnqamlezo. We are lucky ngoba siphantsi komnqamlezo ngoku. We are lucky igazi lakhe liyamponkoza. But kusekho abantu ababulumva abangafuni ukuwelwa ligazi. Sekothuka ngoku. Kusekho abantu abangafuni ukuwelwa ligazi lemvana. Ukwenzela uba baphiliswe. Apha kukho abantu abangaphilanga. Umuntu akwazi uba mhle ebusweni. Akwazi ukungengami. Uba mhle ebusweni.
osista bambane umamchawe manje 4 of them umamchawe wala ke umamchawe abaphumi nje ekhaya baqala bayesiphilini ngeke ngabona into bayazibiza ngamandla basi bakhupheke abethe ukuqala umamchawe abeke eqaleni abethe esibili abeke eqaleni kubuso bunye hayi mamela andithi ubethe ukuqala manje obethe esibili yimina yiwani ipheli awara oko besenza lento baphume bahambe esikhathweni uva abantu besithi zinhle intombi zikatabutshawe ngapha kobuhle banentlungu abanayo abagunywa zii-makeup sabenza uba mababukeke ngoba imbanezelo asiyivumeli ihlale ngathi igqobho kamasana Yesu livuma ngoku kuphakathi kwabantu ithi ndimngaka xa unathi sit down nalo umamele ungajonga uba ngeke ndimelane naye ubuso bam abunanxibusa njani ecaweni gcinwa lufefe bathi ingxaki yamagqobhoka wafuna uchaphazelwa ligazi emveni kokuthi siyagoduka ke ngoku nasizawugoduka liyehla igazi eKalvari abona gazi lihla ngamandla leluskipiyo alikwakuintshuntsha abheke phambweni walihlaba uthi yosoda uthi yena yeyanina mikrozo kwelocala lakho legazi namanzi mamela mandihlanjulule uwamanzi imihla nezolo asihlanjulule uzothiwa Tetele star Kugqityiwe ezawuthi yena umalibombe intlungu zikaloku nje ziyafana athi azaziwa khona ekhaya intlungu zitheni azaziwa khona umnandi usecaweni I don't support umuntu ongayiyo ecaweni umnandi ubuzaphi hayi ngakumbi ngamazwe asixhenxe kaloku ushumayela abantu abaninzi noba ubhurakala uyakwazi ukhetha wabe uyakwazi ukhetha hayi noko ndivele wa wesintu uyayibona unlike xa kushumayela mna ndedwa ungafuniki noko umazwe asixhenxe uyakwazi ukhetha kumandi kukukhetha wathi usana lona lungashumeli ukwenzela uba kuzothiwa thumani bomudwabe kwabantu abalapha kungekagqitywa ngabo ngoba ingxaki abafuni uphakamisa isandla Yes, uYesu akafani nabantu baseBhayibhile. uYesu akafani nabantu baseBhayibhile. uYesu. Yabona abantu baseBhayibhile xa utshona elwandle begcwele pha into yokuqala abayenzayo ukuthatha nje selfie. Lokhamutshona uphakamisa isandla. Bafuna uqala bavisualize bazo-update i-status. Lendi baba zabazi. Hayi baqale ngonceda baqale nje. So that sizotrenda esi status oba utshone ubhacele. Bancede emveni betshonile. Kodwa sina Yesu. Bathi xa sisihla asiqhobe.
iproblem yethu siyatshona asiphakamisa isandla. Problem yethu asiphakamisa isandla. Problem yethu asithi kuYesu yiza ndingento yalutho. Problem yethu siphakamisa isandla. Hambani ke ngoku iyakwenza introspection. Introspection ke into nje lula. Yabo maXhosa. Ungena erumini. Ungena erumini yakho uvalika. Ukhangela oba lento endiyo iyangqinelana nanothi. Lento ndiyo iyangqinelana neCalvary yakho. Lento ndiyo iyavuma uba the mission has been accomplished. Amen.